küsimusi ei ole. Saalis number 2, vette. Mereväelase baaskursuse raames toimus Kalev Spaas 2-päevane enesepäästeõppus, mille eesmärk oli õpetada sõdurit vees ellu jääma. Esimesel õhtul keskeldume eelkõige vetel päästele, ehk siis teise sõduri või tegevväelase päästmisele. Ehk siis antakse põhioskused, põhiteadmised, et olla valmis erinevates olukordades, ohuolukordades, hädaolukordades, kui on vaja teist meest päästa. Ehk siis päästmine päästerõngaga kui ka ujukiga. Lisaks antakse ka natukene sukeldumisteadmisi. Ehk siis mereväe tukirgrupp viib läbi sukeldumisi, kus siis ajateenijad saavad 15 meetrit läbi päästerõngade sukelduda, et siis saada natukene enesekindlust juurde. Harjutati läbi erinevaid olukordi ning võtteid enesepääste vallas. Vettehüpped on üks osa sellest enesepääste õppusest, mis siin täna toimub. Vettehüpped on eelkõige tähtsad sellepärast, ehk kui on vajadust laevalt merre hüpata. Ehk siis kõik laevaliikmed peavad olema võimelised nii füüsiliselt kui ka vaimselt laeva ja maha jätma. Ja see eeldab eelkõige selleks, et ollakse valmis hüppama 7-10 meetri kõrguselt alla tumedasse merre pimedas öösel. Õppusest võtsid osa mereväe ajateenijad, tegevväelased ning sõjakooli mereväe põhikursuse kadetid, kes osalevad ka järgmisel nädalal toimuval parveõppusel. 24 tundi ollakse päästa varves merel reaalselt ning neil antakse kaasa avariitoit, avariijook, mis on reaalselt päästeparvedes olemas. Ehk siis neil antakse nüüd reaalne kogemus päästeparves hakkama saamiseks.